lam sogo khajani takukte bukuk songno phaji chengalam ba kathani kok tang satang ni khanalaingai mathai chapter 10 26 to 31 hakhe boro rokno ta kiridi kholoboi tonjak phiokjagano kotonoi tonjak sijakano ang norokno monago samani abo pohoro saphidi norok tep sakhe khanamani abo kami kami sadi mangno simi bethari mannai rokno ta kiridi borok pholano bethari manya kaitono se kiridi bole mang bai pholao mungnoino no morkeo sokomori mano norok lep sabaino jurei makni pai mano haifano norokni phamusung yakhe omotui rok suda ma saphano hawa klaya norokni khe bokhorokni bebak bukhnai suda sele khajak abo baino ta kiridi jurei kwbang mani slai norok torkugo elamba kathani kok khanamani joto khnai tongnai takukte bukhuk songno kaitor hamari kuplung kheri thung amen.